kana gel le kana tup pa chu ahi. Hichun kiboi jong le loi le pai, alavai le gamsunga. Hilai khu Sapormeina Gamnom kaltouna hin. Chapana khu hung kaltou le, lai hi ama, lai hi SBI bank hin. Lai hospital lutna hin. Lai signboard a kiten Greenland Hospital and Research Center a kiten Gamnom Sapormeina, Kangpokpi District. Lai hi main gate hin, hicha hi lutna le. Hospital chu lai hi tai. A building hi kisa chai nailou hin achung ho floor thum hi in. Lai hi bed ho tamtah hung kikoi ding ahi. Sir, amasapen in, hitabang clinic nabol hi kahin kipapi in, gal jouva, Meitei toh hung kidou jou hin, hospital lang hi lhahsam jiu hin, kijenna ding, ima ding, um thei pon, atamjo Guwahati Dimapur langa iche uvin. Ahinla tuni nikho nangin emergency a dinga lai clinic nahon hi, keima tah in jong personal a kahin kipapi in. Chule tuni nikho hi, ipi lunggel nanei a, hilai igamsung uva hi hitabang clinic hi nahon ham ti hi nangin jong naga sei thei ding ham? Kipa um e. Amin pena May 3rd, May kipena chu 2023 a chu. Kei jong IDP khat kahi. Ka posting hi le lai Sapormeina PHC a hi posting kahi. Patient tamjo hi vet le, iboina chung chun vin chun patient ho jong hi gamla tahtah a, Guwahati lang ahilovai le Kohima, ahilovai le Senapati langa isol u. Mi gentheina chu kavet le ken jong kapuna. Hia chu ahithei le themkhat beh gamla tah chu che thei, ache jou lou ho loi a dinga na. Hilai muna phatea kijen theina diu ti pa chu kahin gel a na. Hitia chu sum le pai hahsa lheh jongle, kakihang bol tena kahin gel ahi. Hia chu thupi pen chu nei le gou jouse jong kichai ta. Medical profession khat kahi jeh a chu, amasanga hospital ni von in kisumang ta jongle na, khonunga khatvei thah boldoh ding ahi ti pa hi ken jong kana gel le kana tup pa chu ahi. Hichun kiboi jongle loi le pai, ahilovai le gamsunga loi pai te hon in kithopi jal a chu themkhat khat hi step hung kichal pen ahi. Tua jong hi anoi ground seh seh hi kichai ahi. Abana floor hi 1, 2, 3, 4 chan ahi na. Patient ho noptah operation theatre ahilovai le ICU, ahilovai le general ward na. Avona special bed ti ho jong vona hi plan um ahi na. Chu ho jouse lolhinna ding chu athupi pen chu kei a kon ahipoi. Pathen a kon ahi na. Hichun eiho jouse kithokhom diu chu ken jong kadei e, kakipah e. Kei jong kakipapi a chu kahung hin, natong kahung suboi in. Hijongle kei kalungdonna tah khat hi phai a hospital thupi tah nana bol in na. Ahinla chu jouse kichai jou nunga, inam sunga hitabang thil lentah naboldoh pa hi, sum le pai lampang nahahsat ding jong kihe in, galjam nahin. Nathil le lo tamtah jong kisuse in. Hijongle nam ngailutna, mite ngailutna jal a hitabang nahin boldoh ahi. Kei jong kakipapi, nang jong nahahsatna tamtah jong um ding ahin na. Hijongle nam ngailutna, nangma tah in napohdoh ahi kamu in kahin kipapi in. Hiche hi, hospital hung khangtou jing hen lang chule achaina ding in. Tutua hilai mun a ipi ipi bol thei ham ti chu naga sei thei ham naga kon a? Tuletua hi, day catering patient na, ti chu jingkah pung 8 na pat nilhah pung 8 chan kah bou hi OPD a hi kabol u ahi. Ijeh inem itile tua hi patient hi hospital a shift aumna ding hi vat nalai u jeh a chu na. Sun kah bou a OPD system a kimanchah ding. Tuletua facility um sun hi ipi ham itile, blood test avona kibol thei. Blood test avona bol thei. Anina in ECG. ECG. Athumnan ultrasound jong ahitan, akibol thei tan. Nikhat nini joule X-ray installation jong kichai tan. Ahinla software khat avat jeh ahi. Ni nga joule hin X-ray jong kikoi kit thei tai na. Hiche chu ahin, aban le, lou le ai jong a kimsel in pharmacy ka koi uvin na. Staff jong hi, ahithei chan a hi lhomcha koi nalai ding ti pa hi ka gon u ahin na. Khonung le hospital lang khantou vai le vang chu, staff jong, nurse seh jong 30, 40 jong kikoi ding ahi. Chu jouse chun mipite ho, dammo ho, ahilou vai le, koi, aboipi thei, adungjui cheh a, aboipi ding chu hung kigong ding. Oh. Kipa me chule public thalheng a kan request nom chu, gamdang, mundang a iche teng uva le sum tamtah jong ipe ngap chau hin na. Ei gam a hiti le hin thil hi granted in kila ji in. Hijongle, genthei hahsa gal le tulai hi ji in. Price ho reasonable in eibolpi uvin ti hi request ahi sa. Ahithei chan a na. Ajeh a nasei khat chu, Diulale na, Greenland, Nazareth Hospital na. Hiche seh seh chu ahipon. Sugnu chan, Sugnu district a Greenland Hospital na, abona na suhset nau ahin na. Man vang chu na man mong mong hin. Ahi chu tua na question doh banga chu na. Tua hi keiho hin, a rate ho hi system hung kisem tuh tin na. Greenland Hospital board member jong um ahin, mi 10 lang. I gamsung uva Leimakhong area, Kangpokpi, Saikul na. Abona hi kadon khom uva na. Chua hi name plate hoitah a, amin hung kijih ding. Aban le, a rate, alhung pia chu below poverty line a mi um, IDP mi jong um. Ajat jat i um u chu na. Chua hi ipi ti system bol ham ti chu, committee ho toh kan kijah to uva. Khosung, lhangsung uva, reasonable a kijen na thei chu, hung kisem in tin. Hichung chun a kin kagel pa chu, phai a Nazareth Hospital chu, government empanel di sa jao hin na. Tua hi phai a doctor ho toh kakihou uvin, ahithei le empanel di su chulai a kikoi hen lang le. PMGAY card hin kichoi sese chu, abona free a kichoi. Abona free a treatment. Ama system chu vang chu phat themkhat lut di chu. Hospital hi government location change a kibol jeh a chu na. Athah beh a hi lekha kajih kit uva. Amahon inspection ahung bol ding u. Alunglhai phat u le certificate in pe ding u. Hijou teng chule tua hi PMGAY empanel di chu abona lut thei ding. Nge, chong chu hin bol doh in lang. Pathen jong phattheina boh in tin chomcha ga kihou chan chu tan. Oh, kipa. Thank you. Damsel te. Hoi neo. Nang receptionist ni ham? Hi OPD 1, minor OT hi. Ding ko ala hai o. Lai hi. Pharmacy. Koi nam kiti chu. Mi chate vang na iPhone 17. Jam ta he. Hi. Lai pharmacy, pharmacy na lai hi. Lou dei dei mu thei tai. Lai hi receptionist hi. Reception a tou pen hi. Sir, pung ijat na pat pung ijat gei hong ding ham? Ta in chet bang hi na. Adang pi a pung 9 AM to 4 PM hi ding na he, pung 7 a he. Kipa me. Mi tam ji na? Tua hi tam mang chu tam behseh lou na, he ma chu normal ta mang chu. Kipa me. Ahi pa mo hi.